irini kozi jo tsataya sojo ka dhahir ze micro za Tropique FM ngasi pepe au hunu inate de la République ya Singani asiazi hauhusishi wari hau hadile lazimuri mikenize haki za shi binadamu wo mjinra wa haruma hunu inate de la République ya Singani wakati uja imarongo na tolwa tosa na salamu do zahan madandarude zahansi haruma ompango hatunu tarehi 12 ya November letasila leo haruma ze siege za hatunu inate de la République na Singari mbushira oni khairi na salama madahandani ndizo parti ya hemu wa he daula fakhamat ar-rais al-aqid Uthman Azali wajibu hum paro hao humjini sumbusa usiku wa jana mme washe waonesa ye jirma ya he parti nana ngwaongo mhono ze fikra za hemu wa he daula yode mada ya handani mada ya bili tosa na salam bandhi ya janib ya he parti ikao ngardos butirima bienu kaya mbawa nitukuf ya roha haruma ye parti ya juwa ikao watendelwa ni Dr. Isa warunrumma hamara ya vilio siku jana haruma mji mtukufu capital ya Fumbuni ngengao warunrumma waonesa uka si de na mnayo nam yemada yararu ngari jo huonesa uka lepesi hambu wa usiku wa jana bana Burhan Hamidu president de l'Assemblée harishiwara ndaye na mji wa hahe mjumbe wa habari wa hatu ya kahunu mjini aka karja kazenanga haronisa ka eshiwara sharewa hakahanza ya uzise waze wa hahe no wananya mabania wako udunga ze fikra za hahe ukaya yende haruma zehele hau yatsende yode mada yararu wajibu kwa jajibu ngarjo mwabdani bam diver titi ili ritambalie aprengo shabashi na mina madame Ben Swaiba alfamze mbaba wa he Comore actualité habari za Comore chaîne libre de Comore Badruddin Di Kopla dan notable Abdallah Ali Najim grand notable Ali Mbaye Bordeaux grand notable Jamil de la Pierre grand notable Abdoulaye Maish mama Ilma Paritina Amada Swalihi Paris madame Docteur Dada Marseille rimambenuka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wakati ujabu wa Komoro hambilana ze kweli nrabo hafu voti ngwendeleyo kampani kajabulwa amma wanadamu warundrum lao haini mrungurundrum mwangu woniso kaa ngamamba onrabo yenda wa do wa milikiu ani ze janibu zonsi pia Tropique FM urmabiani ukaya wallahi haruma ze siege za tuzinu baada ya ze vakansi ikao rihisa ngarora gadidi mezi ya waza vanu ribu wa milango na sisi rombodu wakekenga sinamuo hatarwasilo wakatoweze kampanyi zinu karna ubabata woi hawola janibu fulani wandu garjo ubeha ema wasilone hili aladhim wajibu wasikwaja na parti serse maranya wahele bavulamba jini ikao warehanya mabakia menji wajibu wandu wao wende haruma lebunjilio la he parti serse parti ya hemu wa daula fakhamat ar-rais al-aqid Uthman Azali zione sanro ukabanda wajibu hau mrundummo hawanadamu wenji wakubali uze fikra za hemu wa daula wakubali horudi wahensi ya daula inubabo eze jawabu ndizo au kamuono ukaya umji wa sumbusa jana urundummo wanadamu ikangwa milikiu ya siasa Colonel Azali Asmani waonesa zude ze kweli jana yaweza bakindi do msutuni waonesa embajini wana wambajini wakao waonesa na de directeur ikaonge na esonelek ngenyao haonesa harunrumma jana bwana Junaid harunrumma hakio harunrumma hajirma harunrumma haonisa haparawa domba
ewa dombanganyabo wajibu hamadeila kamra kohenda hoheji labeika thumma labeika ewa dombanganyabo wambagasi banu ewa itsahidinga nyabo wabagasi banu ewa pimbangao yabo wambagasi banu yabo wa Komori ikawa jibu limwambie ni sisi Tropic FM ukaze nongoga zendona utsanganya ubishinga wendao yabo usoni rendao yeka kampanya bulwa ya mul khasirati wan nadama wa aminiu ukaya eyezi ya Colonel Azali Asman warukandu wa henda warukangwa wadungao msana masihu wa aminiu ukaya yezindei na yezi ngebidi weekend ifanye zenongo ikawa ndizo wowo wazifa yabo nsiju ikawa wowo ngwa aminiu wajibu tasawar baadhi ya wanu kwa juju sisa hai ebanu shawa waelewa wao waelewa mwanama producteur wa yam produit pele ngamutoso ikawa yaba ngamutoso ngoni mwaru wafanya wa mapicha ya Hekomor de mwana mapele toibu ikawa po mjini Singani ho yaba ngena ye cheni yae yani produit ngamukusudio khair na salama na amani wajibu yabo amini ukaya siasa ngendao na utsanganya wananyasi kao ngwambao ukabeluya rudia reje wananyasi kao ngwambao msaidia rudia reje wananyasi kao ngwambao ema waziri wanu rudia reje maana ngona picha jema waonisawe ile picha ngwajibu wakachana ilili irunrumwa timambia ukaya ya mtukufu mheshimiwa director wa Hesonelek afanya hamadu wakati mchi yao wandu wendao weheji haonesa de beika ewa itsahidinga nyabo ewa asibanu na genyao ewa pimbanganyi banu ngasibanu yedombaganyi banu hajibu wadomba wajibu wambangasi yabo ulamleleso mrungono kahama ngamdhali haukaya wanadamu wadiso uonesa uka ezindei ze fikra za he mwaida ulandezi ezjokoru mishandezi ngo amini uenda mbajini uskwaja na homjini sumbusa sisa tirenge dakika 5 watukufu wanzani mdunga wa matangazo ya Daula Tropic FM haruma ya barnamaji hai parti serse holiho siasa ngendao na unjia sisi watangazaji rahabanu ramzo rashuhudia raona lazima ritalazuzi ruoneseka labda wanruanu wakubali uze fikra ukaya ezinde yi labda amini ukaya ngebidi wanruanu wabaki ukaya wabenu handongo zinji za kweli mbi njema shaongo amini ukaya de namna hiyo rihisa dakika 6 usonima ye parti serse yahimhu wa daula fahamat الرئيس العنقيد عثمان أزالي كولونيل أزالي أسمان onsinima sumbusa harume kapitali ya hemba jini ya fatahu ya razako kozi jo huja zijo kasirini kozi jo tsatsaya sojo kadhahir ze micro za Tropic FM ngazi pepe yao hunu inate de la République simambia nikanga sima République singani ngasima République asihazi hauhusishi waria uadile lazima rimnikeneze haki za kibinadamu he adabu ne heshima haukaya upezo wa matsoa tunga ufaliki ule de namna inu de namna adhimu ikeo warongo wanu waonese harume kapitalia hatumba jini fumbuni wallahi mrufirikan sahi wanadamu ikao wadungu ya kandidaturi ya hemtukufu Dr. Isa na janibu ya wandu ngama mbondo janibu ya wandu wa he parti serse mwafikiri kaya junia anilan sahila vurizwa mahala ikaw kabajaka hata wajibu na wajibu waonisa ukaya ngasi kontronezi ya Colonel Azali Asman ngari johui towa habilete ngenyao nam tayar mme
mshe usiku wa jana ho mjini Fumbuni. Zo paraleli mbili filibili za sanganya jana. Banvya ho wandikao ngwamilikiu ye parti jua ngwamilikiu ye mhuwa heda ula mzamani Ahmed Abdullah Muhammad Sambi ngwa amini ukaya ngebidi uehezi ya Colonel Azali Asmani yenzayo habilete na uwabangwa johu jibu ngwa johu mtoa yezinu kwa tu amini ze fikra ikaonde zendele yao kwa tu amini ukao mwendondo unu waonisa usiku wa jana na de mamilita wadungao Dr. Isa wa he parti jua ikawa kwa tu bala tiketi ngwambao kaya ngwa johu mtoa Colonel Azali Asmani ngwambao kaya yezi ya serse ihisa le 14 janvier ngwamba ukakabana ukagwanzima rwananyasi wanu haukaya mruha ono simwambia nukamru fikirikaya majunia yantahi yana javuriziwa haruma ishiwanza shiu shahomji mtukufu kapitali ya he embajini ho siku wa jana Fumbuni ngome mashababi wanraume mashababi wanruashe waba ukaya wao kut Colonel Azali Asmani ngwa juhum laza haruma bilete le tamati lobo wenzamani ya Fatahu ya Razako ya Alimu ya Khabir banu bwa Komoro wakati ndaunu tenanga mjosubuti nuone seukaya wa Komoro watukufu mdunga matangazo ya Daula Tropic FM mlio bonti jubanu mdogo ulila wakati cho uja kabati matataliano kabati marisiza votingu jorewa tena minga ankidi na amini ukaze voti gazorewa amani na usalama bi idhnillah ye mwenza wandu na hunda ye mwenza wandu ngujo hunda shaho mrwere bismillah utebilete nafanye japizo rangu ile japizo ndali uombo Mwenyezi Mungu gamuhuniko bo fulani o amini funu ekahwende kinyume nizo ikao ndizo ratia haruma ya azma hatu haruma nafsi ya roho kwese taabu ikao gamziesh gaminowana nensi Mwenyezi Mungu ngujo ngamuhuniko bo yode anwani aladhimi kaba hainu rudweshele zizana natsonde endani kwa gunia nsohole henda voti mnafanya japizo ba Mwenyezi Mungu katsuhomo liba nguremo unu baba ewa siasa untimtezo ngabo wandu walio wakofirika haya wauja profite e population makatianu wa wabandrabo wa wahadaya wahimina na wazini wawanikemi hono ngabo walio harume ezio ngabo wanzao wanjia harume ezio wawanikemi hono waswali banu waongo nzonde wake matajiri waenjeze utajiri wao ndaono wana nyinyi population mke yao mdofanaja ngabo wandu walio harumezio wafanyao ze tabia hizo wako mfanyiliani ngabo wandu wanzo atoezi hiyo wamfanyiliani wajo mfanyiliani abenge mtu na refresh sembo ya juwe ndobi ni mikao aminifu tuna mndu kweli hazingauro hende hani kwa kartola bawa na vote yabu ufanya kartola bawa nekeo wandu ikao leo ngari mrongo zaoni bwa tukufu wanzaki wandu wa siasa na nyinyi population mdorambo wandu wa siasa wanu nekenyi wandu ikao mdungu Colonel Azali Asmani mhuwa he daula rangu 2016 yalio harumae daula yinu hata ije honda abanga sina 2023 ngara wasili 2024 yoma hamfukari nekenga amini nga mumdungao nyinyi warukanga nyikinyume nezinu mabanga manzo mwito na mzingarane neke kweli nsije mdofentiana kaula hende angaraula maana shule shanga mizansi danyi population nyido mjuelwao danyi population nyido mrendo majufu danyi population ndo mrendo wao mabamadi danyi maranya mjurome mijini msohumiliki hatara lijana parmwa wakati unu lazima mdoshele ziziwa wakati unu lazima mdoshele ziziwa wajo mtesani wajo kakaribu nanyi
mana dabu toshida honda ziranda euro par mois 60 euros par mois ukubali uhadalwa na we usomise mwanao hata asoma universite wana waili wararu hatimizi katunda haziyafanya inge toba de daula ino basi roakaya roaliyo roanzo waje na mwahukumu makatiano wangalizi watukufu mduga wa matangazo ya hele daula Tropic FM leo tarehe 12 ya November garjunda hunu United de la République si umabiani ukaya ko zijo hujazjo kasirini ko zijo tsatsa ya sojo kadhahir ze micro za Tropic FM gazi pepe ya hunu United de la République mbishaze mbezwe kazili lao asiazi au husishiwaria wadile lazima mikenize haki za kibinadamu tosa na salam harishiwara usiku jana lepesi la hambu Burhani Hamidu mjini Singani yazaliwa takriban wanadamu majana maili waka uonana haruma libagwe kula Singani shiwara shandani shiwara sha uhusu ani majadiliano yaje ya uzise mji wa hahe nuandikao hondaye uandikao wokubalize fikra za hahe haukasingani unu mji wa demokrasi Hamidu Burhani ngena adversary hunu ngabo ze partizo tipia zo hundana na nukta hunu ya mtukufu hoi hajibu hapara waowandu wajibu ragu wazaze wandu waume washe mashababi ikawo wo ukanda yeye mroti juele wanai hawauzisa masuala karjaka harmo monano uwa ukaya rikahule rikaitsanra ya lejio la jana shemjumbe habari wa watu ramhati hunu haronisa hena mnailo hawauzisa mji mtukufu wako mtabusa pesi la hambu ikaw ye utabu swane Komoro neleba vulinu ukaya sambilwa nende haruba za election za 2024 ni wanru ikao wanrumu lode swala la handani tiwambia kanga mjoni muziseni mji wa hangu wanru ikao nyi ukubalize fikra zangu enende hauntsende kama bantsende wallahi ngamjorejei kanskabatiza jo humenyea ngamjonisa ukaya sirongoziwa ukantsende tosa na salam tosa na salam bandi haonise namna yo pesi lahambu président de l'Assemblée Mzaman député Maranrar ministre de l'Intérieur Dhamana wa hensino dhamana heleba vulin ikawa na damu njoho mkubali wamji wa hahe wamwambia ukaya wallahi utireje dingoni kaharuma zeheleza ze voti za 2024 wende na sisi ngarjo uhimilia hekiasi Mwenyezi Mungu ya johu uriumbia rihunike le dhamana wa usukani wa hensino biidhnillah ikahuambilwani wanru enda waambia ukaya rihamba ukaya la tawakkal illa Allah inna Allah basir min al-ibad hawakaizizia suala labili hawambia ka 2016 watukufu wanzani woi president de l'Assemblée Mzaman mananyas pesi la hambu Burhani Hamidu hawambia ka 2016 zenongozi kaleje haukaya timwambia ni mimi na mwishie timwambia ninyi wanama mko ukubalize fikra za hangu za siasa na mwendo uka 2016 la chezo boniso na kanzani onesi na haini mruanzo nende ya dunge lideri wanzao hazamba Burhani Hamidu babanga bandoko wahana complex wako utafsiri zinru ajuka yabo hunu mjini hauyabo mpaka wandu yemruo yeti egoisti kajana uge ye usubuti ya onesa uka na mwende haini mbaba hanu mwanzo mwende 2016 hazamba jana uka enja mwabiani 2016 uka haini mbaba hanu mrianzo abe uso nende na abo haka kandida manaka jaka ani hamba uka shilaitonga heri na kanzanoni sa ukanga wandu labda wakaanza fanya mnamtezo hawaonisa demonstration yaka nunu harma 25 candidats haja 6e opposition mnanu kutoa mtiti ndio yakazarija
ani mnanu kutamtiti ndio rijaya mkaza mtiti hakamingoni mwandu warande wa ekosio ni Mamadu to sana salamu wote mrotezia na abo habalia ye parti ani habalia zina tena mao mimu haukaye jua kwa jakubali sawa nei bo wahima wabaukaya ngabo wandu wenda hula haorongoze population mjini wahe singani jana usonima haini mrikao yehumishilia ukaya nja mobilije ni juzi 2016 chatima bianka na mrande mwangalie ze partizo tipia mwangalie wandu kangwa jo mfanyilane maisha mwende no hawaswili 6e opposition leo mwambia ukaya enda yabo hakanza rongozi wandu walo kinyume na ni mwana nyasi Burhani Hamid hunu mjini ruhusa ngwaona ruhusa haukaya yeye hunu mji wa demokrasi ulo wa rawaze parti ne parti sersengio na wandu hunu mjini tena haini janibu singani bana wofanya mabunjilio ngwajo ufanya manenga wandu ko uja tafsiri nai leo gasibon sijubana garjo buhu warimambie nuka undo mjiboko wo reseve haini janibu yonsi pia Burhani Hamidu hao nisa wananya jana wazaze wa mwambia ukaya de namna hiyo wa somo Yasini wa mbiza sawa no wandu ikao wa bizi wa Yasini haruma ye miji yao hosodima Komor wa joko nda haruma zehele za 2024 yabo Rikata Moniseni ukaya eshiwara shafanywa jana mjini Singani sonima ya mtukufu Burhani Hamidu ndizo wamike ruhusa ware bismillah ya Mwenyezi Mungu unumjikao kuona mbawa zinji kuona wanadamu zinji ruhusa gamjo ujua mjie parapori ya hemijikao wokwabulia wandu wafanya mitingi Sisingani de la Republique yabo zimambia nukangabu bandu ya wandu wenchi wa yeshiwa ma parti wajo hu waona ruhusa hao nana ndogo ziji wajofanya haruma wa mji mtukufu wa Singani ndizo boa Komoro watukufu mrangalia oze dakika za tunazenda ona kule ye parti ya ancien ambassadeur dia ikao hahimiliwa ni mtukufu Muhammad Abdul Wahhab hafadhallahu ancien président wa Sheswa Shangazija wizara zinjia ziruma ikaonga haruma parti ambao jodisi wallahi warubuzana ne muwahe daula hazoni sababu Muhammad Abdul Wahhab jana kumjini bandama jihadiri ne Tropic FM ukaya ndasina ze fikra za muwahe daula ne parti serse zihisa kartsina mipaka hatuna sinao ze rongozi hisa hajitamka usiku wa jana muishia hasibabu inri ngenyaho Muhammad Abdul Wahhab haoni saukari rumiwa ziankiliza hatu haruma asizi kartina rahunda rirumiwa haruma ziankiliza hatu haruma dialogu na mali na mvu kartina rahunda wafanya muvas presidentiel basi waeshi naona ye partiyo ne daula sijimahamine kwa tina wahunda sidaze fikra simbaba hanu itoka uyontipia watukufu wao wamba ukaya ya bobo wa Komor ntihime mdori lina nambaro ngitotindei ka kwa nahudeya kwa nahambabe shawamba ukaya muhimu ya hao wahisa warubuzana ne mhu wa daula wahisa warubuzana ne muvasi ya hao wakabadima kwa korankor na wowo wahabili watukufu wanu ambassadeur dia hao nisa ukaya upande wa heze gouverneur nge kandida na enatiniwa ye biletin yeye sha upande wa ze rais ze bilete za hema rais wa daula na nike wanadamu sawa no hawavumbua havumba Dr. Isa Fumbuni havumbua Burhani Hamidu havumbua makandida wararu ikao ngoni soka wa odwandu mdo wa voti haruma ze presidentiel ye khutba ndaji ya rudia tekelezi zabo ni Muhammad Abdul Wahhab yakawoni samashikitif homtanganyo wao na muwahe daula ne parti serse mruha denge kwa nada mwenza akli hamadawan wambango ajua ketaruma asis waishiliziwa wambilwa Abdul Wahhab ambilwa kautende
mtsedar mwaza sizi zinu shaha onoka yankilia hahe haonoka yebisora ndei dohenda waekeze enti watsange te fikra za hao wende wafanyiliwa jao madaba hazamba habo Abdul Wahabi yazamba habo amna dunia atazwa shikitisha dialogue de namna yo wakati wa lorme dialogue wakati wa karma ya alliance wakana mouvance présidentielle riwa rongoza Tropique FM ragu Marseille sisi uka gamjo urejehele dingo ndizo Rabbana ma khalaqna si fikra si mwendo wananyasi wao watukufu amandao kwa jakubali marongo itoka yoti pia hata urengo ambaba ano arma branch leo wamba ukaya ngwao contre ngwao johenda contre nezi ya Colonel Azali Asma momijini tena waonisa ukaya kwa na uporo hima haruma meeting wade sha emadezi ya hao wajohurongo zaze janibu zonsi pia nuanro hao momijini mkaya mke magardie mremeze bilete harumwana damu kangwa mnyohu wambia wawavoti iyo de khutba ya huwa tukufuanu wazifanya usiku wa jana haruma lebangwe ku haura meshiwanza shaka homjini banda maji haruma itsandaya ikao de ouverture ya kaubulwa ni ancien ambassadeur dia ikao media zinjizi kabo rihundi habo yabo rikabajibu ritala zuzumbabi haruma ze evenema njema za jiri usiku wa jana haruma juzurul kamari muntahida nasire roha ili ritapile zinwaji wakalizwa tukufu ngamrezume eza rihansibanu zemada za rihansibanu ili rede hundwaji simambia nuka uskwa jane parti serse parti ya hemu wahe daula atedelwa ni Colonel Azali Asman ikao umiliki ezi ya hahima katianu wajibu wanduwaume wanduwashe mashababi waonisa ukaya ye parti ngwaoniyo nana wajibu yembajini usiku wa jana Junaidi dhamana wahe sonek apara embajini ya wahuzisa thumma hama do wakati wanduwa koenda heji wambao labeka thumma labeka apara ewadomba nganyabo wadomba wareponde ewadomba nganyabo wareponde kweli ewa itahidi nganyabo ewa pimba nganyabo haeneze mabavu ya wajibu wamba mbaba hanundabo na wanrika wakabo wao ni saukaya ngwajo humvoti Colonel Azali Asma wanrika wakaushanzaniyo wanadamu wengi hakika Mwenyezi Mungu anazijana na wandu haini kalite wao ni saukaze fikra ikado jokurumishi handezi maana wajibu ngwajo waoni saka ngwajo ujibu msini mwabo kwezi watu kufuanzani haruma zile razishashi mvua ya wanadamu yinyi osonima Dr. Isa haruma ikao gwelo kandida wezehele za 2024 ikao harabwa ni wanadamu wengi hakika ya Mwenyezi Mungu waisika baadhi ya madhamana baadhi ya makadr ya heparti jua ngwajo hureponde wamba tijau ngasi kontronezi ya Colonel Azali Asmani na ongarjo huitowa habilete jawabu lifanywa usiku jana wi jawabu au wanadamu watashelana haruma lebago ya kueshi wanza yu shamjini fubuni mbiaka huo na hakika ya mlungono kaya yemfule wendo ya tsunwa chakar sujua wajokomla mbani umtselengo jokolwa nimba chawo kweli e parti jua baadhi ya wandu kama bondo baadhi ya wandu kangwa milikwe parti jua wazingare candidature ya hemana nyasizu kwatu Dr. Isa jana wa urundumwa imbajini ba wa urundumwa ikomori waonisa ejirba kaundio waloniyo ndizo wanadamu watimu majana maili usiku wa jana harumu mjimu
wa singani wapuha le pesi la hambu hawapara harumashiwa rasha sekre ikao karja kabo she mjumbe habari wa hatu haronisa ukaya bandi ya rikaho bangweni ye mtukufoi hakaupara oandu wazaze oana vijana wandunaye wandu buko omiliki siasa ahe ya wauzise ukaya sambilo anende haruma zehele mami tanu njadi sauzi sambilo anende shati wa makamna uziso mjini hatu rangu gendubini wareje ikawa banele nga mjohenda simambia nika takriban wanadamu majana maili wajibu wamambia mwana hao pesi la hambu kaya wallahi enda na we usirejei bangaranzo yesireni ike hunu premier dam yake hambu izodizo wamambia owazaza heno ananya biidhnillahi wawonisa kaya wanzawe namna yo hezevu za Mungu nao wamsomie Yasini wambihiza bahe haonisa ukaya Ezabira 2016 mtike na haja hauka lachezo bonisho na kahanza onise kanga baka wandu wakaanza ili ambose waone emindobi zenongozi kaleje shaleo kabana ukaleje hawa rasirea le pesila hambu yabo shakaza eruksa yaha homji ya zaliwa ndizo Mohamed Abdul Wahab ikao wahimile candidature ya mtukufu ambassadeur ancien dia wabu ouverture ya ujana banda majila itsandaya wala aniezi ya colonel Azali Asman ndondondro ukaya ngwa contre na wakabadzima shawarumilwa ukaya watanga fikra armaze asiz malizinji ndongozinji kwa tina wakontewa waja haruma dialogue de namna hiyo wenza akli hamandao warefanyilwa jao wao ba emakatindanu wayo wabauso haruma mvamrwaji na wao wambagwa contre nez ya colonel Azal Asman fakhamat ar-rais wamba hukaya wajohenda neze mbio we zendao wamreme bilete shehanyo yinu kena hudea kena huvura mru kena hufanya mbarongo tsoka yonti pia wakaurongozo ndo haukaya madapizo yoti ya hatu sha enkasuha rijohi reme SRC bilete yabo umpago hatu sauzi abantu watukufanzani ni mwandu mkao hea na mpartage na humbushirani ze rehema za Mwenyezi Mungu zimendeleeni hanyoti haruma ya juzurul kamar wakati na unuo mrungu ono hama kweli siasa ke jabula kampani ka jabulwa sisi washangazi jabu anzuani kabati uhara sisi washamwali wangazija wonisha kabati uhara ukaya wanungwa bigra nao daula ngwanda hunu wao walo kinyume ni daula ngwandao hunu ndongo ngazibira nao yabo garlinda aux démonstrations ya heshisi wa shanzuani garlinda aux démonstrations ya heshisi wa shamwali sisi muhimia hatu de amani ya hensi ike zevotizenu haini mwana mkomor ujodunga sheirishinu yapuwe ngayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi